إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Рузбане, жумӀат хьалхе даккха хьовса. ХӀунда аьлча имам хутӀба деш ву, хутӀба аьлла дӀа ма волавелла, малайкаш шен кепара дӀачӀагӀо ву. Цул хьалха веана дӀавазо цара. Кхелнах цхьа де бен да дац. Жимма хьалхе ара а довла, жимма хьалхе хьадаккха хьовса. ХутӀба дале, охьа а хӀоьжна, бухахь гича хила дезаш ду вай, бусалба вежарий. Делан Элчан суннат ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна кхайкхийнарг ду иза. Со хутӀба дина ваьллачу хенахь тӀехь тӀеоьху вайна, вай бусалба вежарий. Царна хуьлуш боккха эшам бу цунах. Сийлахьчу АллахӀ Дала сихо йинчарах хуьлда вай дикачу белхаш. Вай дӀадаханчу хутӀбангахь дийца долийра цхьа деза Ӏибадат. Массо а вочу хӀуманах хьо ларвеш, жоьжахатин хьо кӀелхьара воккхуш, ялсаманен чу а вохуьйтуш, АллахӀ Дала иза дийнахь шен Ӏуьналлехь хьо ларвеш хила долуш долу Ӏибадат дийца долийра вай. И хӀун Ӏибадат дара хьуна аьлча, иза Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь дар дара. ДӀадаханчу хутӀбангахь иштта дийца а дийцина, лаьтташ долу селхана томара цхьа бусалба вас баха соьга: «Валлахьи, ахьа хутӀба динчу хенахь маьждиг дузур ду моьттуш ма вара ша». Бакъ ду иза. Вай хийла, эхь къамел дечу хенахь хьайна а моьтту хьуна, делахь хӀинца-м тӀебоьрзур бу хьуна уьш, схьабовлур бу хьуна уьш. Делахь ледара ду-кх вай, субхьаналлахӀ, бусалба вежарий. Вай хьайна хьоьжуш ду, вай милла хьоьжуш ду, вай хьанна хьехам баре хьоьжуш ду. Вайн пайхамар хьавеана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вац вайн хьехамаш бац, вайн кхин дика нах бац. Вай бош болчаьрга цхьа тарвен лелаш ма ду. Дика хууш, чӀогӀа хилла лелаш дац. Цундела Дала боху, элчано боху бохуш хила долуш долу хӀума, иза вай цхьа тӀехула, цхьа тергал а ца деш, и дӀадахийча, цунах вайн дика боху болуш бац. Вай ийманаш чӀагӀлур долуш дац. Вай Делаца шу юкъаметтиг талур йолуш дац. Нагахь санна, Делан Элчано хьайга Ӏуьйра ламазе вола аьлча, Ӏуьйра ламазе вогӀур волуш волахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, волаш веза Ӏуьйра ламазе аьлла долу, и Делан Элчан амар вайн тоъа дезаш ду. Цу тӀехь цхьа а къамел да дац. Нагахь санна, Делан Элчано хьайга вола бахахь, хьайга аьлча хьо вогӀур волуш волахьара, Делан Элчано волахь аьлла дихкина долуш долу весет хьуна, суна, вайна тоъа дезаш ду, ай бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайна оцу Элчан тӀехь дац. Вай дийцира, ай бусалба вежарий. Аса хьан дегӀо садахьар. ДӀавижа наб кхетар, иза Делан неӀматашех, даккхийчу неӀматашех цхьа доккха неӀмат ду, элира вай. Дала дукха неӀматаш делла вайна, бусалба вежарий. Вай тергал а до цхьадерш. Дукхах дерш а вайна хаьаш дац. Вай цкъа а ойла йина дац. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Цундела АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «Аш шу мел гӀовгӀаш доху гӀоьртичи, шуна шен неӀматаш, ша шуна деш хилла болу дика белхаш гӀовгӀаш тоьхна, хӀокхул бу-кх суна Дала дина дика боху аьлла, шуна цуьнан чот ялур йолуш яц шуна бахка. Ялур йолуш яц шуна». Цундела Дала вайн бинчу дикачу балхах ду, и Делан буьйса хийцаделар, буьйса тӀееанчун хьан дегӀан наб кхетар, иза Делан неӀматашех. ТӀаккха и Ӏуьйра ламаз дуьйцуш вай охьадогӀуш, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь деш верг, и Ӏуьйра ламаз ца дича, юха Ӏуьйра хан тӀекхаччалц, АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву иза. АллахӀ Дала Ӏалаш веш ву иза. Цхьаболчара ала тарло, тӀаккха делахь со Ӏуьйра ламазе лелаш вара, хӀетте а суна, со царна дӀакхеттахь, сан машен ма йохийла. Иза хила тарло, делахь а хӀун хир ду хаьий шуна, Делан кхелина шеккхий ма ю. И Ӏуьйра ламазе а вахана, хьо араваьллачу хенахь, эццахь авари а йина, хьо эцу машен а лазийна, хьо дийна валар, Я хьо конкретно кегвина хӀаллак ца веш, оцу машен чу хьо хьавалар, иза хьан хьуьйра ламаз бахьана долуш хила тарлуш ду хьуна. Оцу дийнахь хьо хьуьйра ламазе вар бахьана долуш, Дала кхин чӀогӀа хьо лаза ца веш, хьо кӀелхьарваьккхина хила тарло. Цундела Делан къелийнаш яккхий йой, бусалба вежарий. Хийла хьуна ца моьттуш хила долуш долчу хьан дикачу балхо, хийла вочу хӀуманах дӀахьовза вай, хийла юьхьӀаьржонах дӀахьовза вай, вайна ца хаьа и белхаш, АллахӀ Дела тӀехӀоьттина Ӏаш вайна, бусалба вежарий. Цундела хьуьйра ламаз жамаӀатехь деш верг, иза АллахӀ Делан Ӏуьналлехь ву аьлла, и дийцира вай. Жоьжахатенах, и хьуьйра ламаз жамаӀатехь деш верг, и жоьжахатенах кӀелхьарваккхар хьахийра вай. КхоалгӀаниг, ялсаманен чу вахар бахьанашех цхьа бахьана ду элира вай. КхидӀа ваха догӀуш, доьалгӀаниг хӀун ду хьуна аьлча, оцу АллахӀ Далла тӀе а йохуш, Ӏамал-Ӏибадаташ Далла хьахайоуьйтуш, хийца а луш, ши тоба ю малайкашна. Малхбузехь вовшах кхеташ, дӀаса а къаьсташ нах. Цхьацца де доккху цара дуьнен чохь. ТӀаккха ахь дина хила долуш дика а, вон а оьцу Далла хьалха вовшах луш. И малайкаш вовшах кхеташ, цара оцу малайкаш тӀаккха хьаладаханчу хенахь, хьуна тоьшалла до-кх, оцу ламазехь хьо хилчи, хьанех, оцу ламазехь вара, тхо тӀедаьхкинчу хенахь вара иза, тхо дӀадоьлхучу хенахь вара иза аьлла, оцу малайкаш хьуьйра ламаз, малхбуза ламазехь хийцалуш долу, оцу малайкаш АллахӀан хьалха хьуна тоьшалла деш ду. Ма йоккха дозалла ю иза, хӀай бусалба вежарий, тахана хьан цӀе оцу малайкаша, хьанех, хьанех, хьанех. Тхо тӀедаьхкинчу хенахь оцу хьуьйра ламазехь ма вара иза, я оцу малхбуза ламазехь ма вара иза. Тхо юха хьаладогӀучу хенахь оцу ламазехь ма вара иза аьлла, сийлахь волчу АллахӀан хьалха хьан цӀе яккхар, валлахӀи, цул доккха дозалла ма дац. Хьай бусалба вежарий, кхин хьехам вайна оьшуш ма бац. Амма тахана вайгахь йолчу гӀийлонаш санна, вай хьанехан бӀаьлехь хьаладовла гӀерташ, дуьненан паччахьнашка вай цо хьастор дуй, вай тӀеозор дуй хиъчи, валлахӀи, тӀаккха ламаз дийр долуш дукха хӀума ду вайна. Амма иза нийса кхетам бац иза. Нийса кхетам бац, вай реза ван везарг везий сийлахь волу АллахӀ Дела ву. Вай шех эхь хета дезарг, вай шеца гӀиллакх лаца дезаш верг АллахӀ Дела ву. Хьай бусалба вежарий, ша цхьаъ хила волуш волу АллахӀ ву. Цундела оцу малайкаша хьайна диканца тоьшалла дойтийла ахь. Хьанех вижина Ӏаш вара, тхо дӀадаьхкича а вара, тхо хьаладовлуш дара, бохуш хьан цӀе ма яхийта, хьай бусалба ваша. ГӀиллакх хьал, самавала, меттах даккха хьайн дегӀ. يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار, хийцалуш, буьйсанна а, денна а хийцалуш малайкаташ ду шуна. ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر, малхбуза хен чохь а, малхбуза ламаза хен чохь а, Ӏуьйра ламазан хен чохь а хийцалуш ду хьуна уьш. ТӀаккха шаьш шайн бох чекхбаьлла хьаладоьлхуш, шайн хан чекхъяьлла хьаладоьлхуш, шуьгахь буьйса яьккхина хьаладоьлхуш, цаьрга сийлахь волчу АллахӀ Дала хотту цаьрга. Шена хууш доллушехь: كيف تركتم عبادي؟ Шен лайш муьлхачу хьолехь битира аша? Муьлхачу хьолехь битира аша шен лайш аьлла хотту. ТӀаккха и ламазаш деш хилла болчу, оцу Ӏуьйра ламаз жамаӀате лелаш хилла болчеран хьокъехь оцу малайкаша хӀун олу хьовсийша тӀаккха: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. Тхо тӀедехкинчу хенахь ламаз деш карийра тхуна уьш. Тхо хьаладогӀучу хенахь ламаз деш битира оха уьш олий. Сийлахь волчу АллахӀан хьалха хьо хьастош ву-кх, хьай бусалба ваша. Кхин хӀун доккха дозалла дезара хьуна? Кхин хӀун доккха дозалла деза хьуна? Дуьненахь я эхартахь сийлахь волчу АллахӀан гергахь хьайн цӀе яккхар, диканца хьайн цӀе яккхар аьлла, кхин хӀун доккха дозалла хир ду, хьай бусалба вежарий? Цундела хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна и тоьшаллаш вайн дайта йиш йолуш ду шуна вай. Цхьа де да а деана, оцу АллахӀан хьалха хьо дӀахӀоьттинчу хенахь, хӀора дийнахь, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна оцу малайкаша хьан цӀе йохуш, сийлахь волчу АллахӀан гергахь хьо ламаз деш вара, тхан де даьхчий вара, тхо дӀадоьлхуш дара, оццул хьан дерриг дахар чекхдаллалц, хьуна тӀехь тоьшаллаш дина, хьан цӀераш яьхна, АллахӀ хьо кхана долчу къематдийнахь хьо жоьжахатен чу муххале кхуссур волуш ма вац. Жоьжахатенах кӀелхьарваккхар ву, Дала ялсаманен чу вохуьйтур ву хьо. Ма дукха тоьшаллаш де оцу малайкаша хьуна, тӀаккха АллахӀан гергахь. И доккха тоьшалла ду иза, бусалба вежарий. Эцу тоьшалле мах хиъна, и тоьшалла шена дайта, цу тӀехь сутара воцуш хила волуш волниг цуьнан бох, декъаза бох бу цуьнан бох. Йоккха хӀонс, боккха бох, доккха ниӀмат дитина цо хьалха. Цул тӀаьхьа النور التام يوم القيامة. Дуьззина нур хир ду Ӏуьйра ламазе жамаӀате лелаш волчунна кхана догӀучу къематдийнахь. Сурт тӀе дехьа довлучу хенахь, чӀогӀа Ӏаьржа хир ю аьлла цигахь. ЧӀогӀа Ӏаьржа хир ю, боккха бойда хир бу цигахь. И сурт тӀе ша а жоьжахатин тӀехула долуш ду, бухахь жоьжахати ю. И сурт тӀе дуьнен чохь долуш долу тӀайна санна баргӀат ведда, машенца дехьа валлуш шуьйра хир дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лезвий санна ира хир ду иза аьлла, оццул дуткъ хир ду иза аьлла, тӀай ду иза, бусалба вежарий. Эцу тӀехула массо а хӀума чекхдаьлла, массо а халонех чекхваьлла, хӀинца-м ялсаманин чу вахара со аьлла хетачу хенахь, и тӀай берте кхаьчча, и тӀай дехьа волчу хенахь чу оьгуш хир боллуш бу. Эцу везий сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу тӀайх дехьа даьхначарах дойла вай. Эцу тӀайх дехьа довлучу хенахь ког-машарш бойла вай сийлахь волчу АллахӀ Дала. Дера бу, эцу бухахь жоьжахати хир ю, эцу жоьжахатин чуьра, эцу чохь долуш долу зӀалеш хьо лаца гӀерташ, хьуна маӀарш туьйсуш, крючокаш туьйсуш, хьо чу чуьра охьавожо гӀерташ, хьо жоьжахатин чу вожо гӀерташ, хьалакхийсалуш жоьжахатин зӀалеш хир ду, ай бусалба вежарий. Эцу тӀехула дехьа девллачул тӀаьхьа, тӀаккха дехьа лаьтташ ялсамане хир. Боккха бох бац иза. Оццул яккхий кхин хьалха дуккха яккхий халонаш егде чекхъевлла, дӀо лаьтташ, лаьтташ, гуш жоьжахати ялсамане йолуш, бухахь лаьтташ, йоккха жоьжахати йолуш, эцу тӀехула дехьа вала везаш. И меттехь дакъаза валар бу, кхин боккха бох бу, ай бусалба вежарий. Эцу денна кечам бан безаш бу вай. Эцу денахь нур дезар ду хьуна. Эцу денахь серло езар ю хьуна. Дера эцу денахь ткъестох санна дехьа боллуш хир ма бу хьуна. Шайн Ӏамал-Ӏибадаташ тӀех чӀогӀа йолуш, шайн Дела реза ван гӀерташ, ша чӀогӀа къахьегарна, ткъестох санна дехьа боллуш хир бу эцу денахь. Чехка дехьа боллуш, говраза чехка воьдуш дехьа боллуш, шайн Ӏамал-Ӏибадаташка хьаьжна дехьа боллуш, шайгахь даккхий нураш долуш, шайн нуро шайн серло йина, шайн хьалха некъ гуш дехьа бевр бу уьш. Элчано вийцина цхьаъ, кехаш вогӀург хир ву цигахь, цхьа а серло йоцуш, халла дехьа волуш, эцу пӀелге буьхьиг, цуьнгех цхьа жимма нур гучудолуш, аьлла гучу ма-даьллинехь, жимма серло го, жимма хьалха дӀавоьдуш, юха и нур, иза нур дӀадовш, юха кхин дӀаваха ца ваьхьа, ша волчигахь лаьтташ. Юха и нур жимма хьан гучудолуш, юха жимма дӀавоьдуш, иштта дӀавоьдург хир ву кхана догӀучу къематдийнахь. Эцу тӀайх дехьа волучу хенахь, чу оьгуш хьала а вахьа хир бу, ай бусалба вежарий. Вай ду шуна, эцу тӀайх дехьа довла дезаш дерш, ай бусалба вежарий. Вай ду шуна. Тахана къахьега деза и нур даккха хьажа веза шена. И нур даккха хьажа, дуьззина нур долуш, хаза шен хьалха серло йолуш, къегга нур доккхуш вогӀург паргӀат дехьа вер волуш ву эцу денахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Боданашкахь маьждигашка некъ беш, боданашкахь маьждигашка дӀаихна хилла болчарна, дӀаоьхуш болчарна кхаъ баккхалаш, кхана догӀучу къематдийнахь царна дуьззина нур хир ду аьлла, кхаъ баккха царна аьлла Элчано. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий. И нур эццахь хьуна эцалур долуш дац, хьан тайпа-тукхам, хьо дуьнен чохь бахам болуш вара аьлла, хьуна цхьа а, цхьаммо хьуна лур долуш дац иза. И нур тахана, тахана хӀокху дуьнен чу ахь даккха дезаш ду иза, ахь бан безаш бу цуьнан кечам. Мацлуш, хьаьглуш, набарх волуш, кӀадлуш, дог дахь ца дахь дӀа а гӀоьртуш, кечам бан безаш бу иза балхана, бусалба вежарий. Цундела эцу сурт тӀех дехьа вала, хьайна эццигахь нур дезахь, кхана долчу къематдийнахь нуьре волуш, къегина волуш, Далла хьалха иштта хьо дӀавала лаьаш валахь, Ӏуьйра ламазан жамаӀате дӀаволахь, бусалба ваша. Боккха боху бой буй, дерриг дозаллаш дӀа а даьхна, хӀинца и цхьаъ хилчий, и цхьаъ хилчий кхачам бара вайна, и Ӏуьйра ламазан дозалла хаа, цуьнан мах хаа, эцу Ӏуьйра ламазана, ай бусалба вежарий, хьалхӀитта. Кхин цхьа доккха беркат ду эцу Ӏуьйра ламазехь, ай бусалба вежарий. ХӀун ду те иза? Ерриге буьйса денна санна Дала ял луш ю хьуна, эцу Ӏуьйра ламазе вахча. Сиха хьала а гӀаьттина, ламаз а эцна, эцу маьждиге дӀа а вахана, и ламаз дича, 40 минот иштта хан ялийна аса. Кхин дукха хан йолуш яц цигахь. Эцу Ӏуьйра ламазе дӀа а вахана, ях сахьтехь дайичи, ерриге буьйса АллахӀан Ӏибадат деш, тахӀажжуд ламазаш деш, сужудехь, рукуӀехь, Дела хьехош, ерриге буьйса денйина санна Дала ял луш ю. Иштта ца яккхахь иза, и бахьана лаьцна ца яккхахь, и ерриге буьйса денйина Ӏибадат дан ницкъ болуш, я вай а дац кхай бусалба вежарий. И ийманаш, и собарш я вайгахь дац. И мукъа даккха хьовса деза вай. Эцунах мукъа тасадала хьовса деза вай, бусалба вежарий. Элчано баха, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل». Пхьуьйра ламаз жамаӀатехь динарг ах буьйса денйина санна ял яккхи цо шена. Ах буьйсана Далла Ӏибадат деш, ах буьйса денйина санна ял хилла иза. Хьажа, пхьуьйра ламазехь вай хӀун деш ду? Дукхах деш, вай хӀун деш ду? ХӀумма деш дац, бусалба вежарий. ХӀумма деш дац. ЦӀахь ду, раздоьлла ду, садоӀуш ду. Пхьуьйра ламазехь а вайна ах сахьт дайчи, ах буьйса денйина санна ял ю. «ومن صلى الصبح في جماعة», амма Ӏуьйра ламаз жамаӀате воьдий хьо, «فكأنما صلى الليل كله», ерриге буьйса АллахӀан ламазаш дина санна ял ю хьуна. Я кхечу хьадисан: «قام», ерриге буьйса Ӏибадатана денйина санна ял ю хьуна. Тахана ойла е хьо, маьждиг гонахьа болу нах, хьо маьждиг гонахьа болу нах, уьш хьабахахьара ма, хӀара маьждиг ах гуш дуза дезаш дара, хӀара цхьа маьждиг, масала. ХӀара-м доккха маьждиг ду, кхин хӀора купехь 16, 17 маьждиг, вай маьждигаш, эс лулара нах хьабахахьара, и маьждигаш дерг хьалдуза дезаш дара. Валлахь, хӀун ойла ю те эцна, маьждиг лула вахьахийта Ӏаш волчун, хӀун ойла йолуш ву те иза? И хӀун дан дагахь ву те? ХӀун кечам бина те? Я хьаьнца барт бина те цо? Я жоьжахатин кӀелхьарваьлла ялсамани чу ваха суна ца хаьа. ХӀун хала ду те? Хьала а гӀеттина, хьо кхоьллина волуш волчу АллахӀна хьалха сужуде а вахана, цуьнан хьалха хьаста а дӀавуьза а воза веза. Даиманна кхин вай догара даккха Ӏибадаташ ма дац вай, бусалба вежарий. Цхьа жимма бо Ӏибадатах мукъа тасалой, цхьа бахьана дан хьовсий вай, вай вешан ялсамани яккха хьовсий вай. Хьайн ялсамани яккха, хьо цхьанне белхе воьдуш вац хьо. Суна белхех вогӀуш вац хьо. Со-м сайн ламазе вахчахьана, со дӀааьлчахьана ваьлла. Хьо вала лаарх суна эца ялсамани чу. Ахьа а яккха лаарх суна ялсамани. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, аша массара а ялсамани яккха ма лаьа суна. Шу дерриге ялсамани чу даха лаьаш ма ву со. ТӀаккха цхьамма озийна аса ялсамани, со а озо там бу, сан цхьа боху галбала. Вовшах шапаӀаташ дийр долуш ма ду вай кхана догӀучу къематдийнахь. Ялсамани чу ваханчара, ялсамани чу баханчара, шайн дуьнен чохь шайн дикий гӀо хьехна хилла болуш болу нах, уьш сакарийначу хенахь Деле кхойкхур ду боху цара: «Я АллахӀ, Дела, и жоьжахатин чу ваханехь а, я ялсамани чу вахарца валахь иза, тхуна дикий гӀо хьоьхуш ма вара и хьанех». Къинхетам бай, жоьжахатин чу хьаваккха ялсамани чу валаве хьан, цара шапаӀат дийр долуш ду. Эцу юкъа нислур дац тхан хьехамча шу. Кхин баш дика боху болуш, кхин даккхий ийманаш долуш лелаш, тхо ма дац. Тахана аса а ца дечу, хӀара хутба, я кхечо а ца дечу, вайн хутба ца деза вайн, вайн хьехам бартаг ца веза. Сан къиношка ма хьежа, иза ду, важа ду, хӀара ду, важа ду бохуша. Я хьехам бечун къиношка а ца хьоьжуш, цуьнан хьоле а ца хьоьжуш, хьайн хьал нисде. Цундела вай даиманна олуш ду: цхьа а къа доцуш волчо бен хьайна хьехам бан ца беза аьлла хьуна хетахь, Делан элча дӀаваьллачул тӀаьхьа хьехам бан хьакъ долуш схьа а вац. Къинош массеран до хьуна. Ледарлонаш массеран ю шуна, бусалба вежарий. Вай ша дерриге шен а, эцу хьесапех кхера дезаш, эцу жоьжахатех кхера дезаш, эцу АллахӀ Делах кхера дезаш ду шуна, бусалба вежарий. Хийцайша шайн хьал. ГӀовттайша. Хьалхийтта. АллахӀах эхь хета деза хьуна, бусалба вежарий, боданашкахь а, дийшинахь а. Вайн цхьа дуьненан, цхьа дика боху хир болуш хилча, хӀокху хенахь хьо хьавагӀахь, ас хьуна хӀара совгӀат дийр ду хьуна. ХӀокху хенахь хьо меттиге хьагулбеллачарна ас хӀара машенаш йоькъур ю шуна аьлча, валлахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, дукхах долчарна вай вообще наб кхетар ма яц. Вай дӀадуьйшур ма дац. ХӀан-хӀа, со наб кхетта висахь, со тховса сема аьлла, вай сема Ӏийр ма ду. Вайн эхь хета деза, хьажийна Делах, хьай бусалба вежарий. АллахӀ Делах эхь хета деза. АллахӀ Дела вайн ялсамане кхойкхуш ма ву. Эчиг ялсамани дуьнен чохь йолуш вуй. АллахӀ Дала шен чохь а цкъа а хьан хьесапе деана а доцуш даккхий ниӀматаш долу. Цкъа а хьан бӀаьрана хезна а доцуш, цкъа Ахьа хазаре деана а доцуш даккхий ниӀматаш, тамашийна белхаш шен чохь долуш, ялсамане кечйина Ӏаш ма ву АллахӀ Дела. Ялсамане кхойкхуш ма ву АллахӀ Дела. Цундела ялсаманехь хьовса деза вай, ай бусалба вежарий, оцу веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала оцу боданашкахь Ӏибадаташ динчарах дойла вай. ТӀедогӀуш хила долчу хутбангахь, иншааллахӀ, АллахӀ Дала вайн пурба лахь, хӀокхунах долу дийцар чекхдоккхур ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьан маьждигаш дезар лойла вай. Оцу веза-сийлахь хилла волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь шена Ӏибадат дечу шен дикачу лайшах дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.